Coj peb mus saib na, saib lub no na. Lub no ces los txog qhov no ces yav ntxeev na. Los txog qhov kev lem no ces nws muab ua ntaus tshaj zog rau pem no yom. Ces lub pob tw no los tsis laib na, poob kiag hauv tus khwj hoob no ces los tsis laib li na. Twb yav ntxeev los pem no na. Tshuav lub pob tw no, tshuav lub taub hau no xwb. Yav ntxeev na, muaj kev phom sij heev na. Txoj kev no na, lub caij ntuj nag no ces muaj kev phom sij tshaj plaws na. Ib tsoom FC, ib tsoom phooj ywg na. Seb ces ntes qhov no pog tid tshaj plaws. Los mus tsev no ces, los mus txog tim Phav Kheb no ces cov tsheb luv laj no los ua ntej ces los daig tag qhov no li lawm, tsis tau kev los li thiab. Txeeb tsis tau ua ntej li na. Tid, lawv hais tias daig pog tim pas qav los no, pog tim pas qav los txog ntua tim Phav Kheb no, daig tas tib cov tsheb luv laj xwb. Yog txhob muaj cov tsheb luv laj no ces tej zaum peb kuj yuav los dhau thiab. Tab sis mas cov tsheb luv laj no los daig tas rau qhov no lawm, ces peb los tsis dhau na. Cia pliag seb tus xo fawm hais li cas na, yog hais tias los tau no ces mam los, seb puas tawm tau li cas na tsoom phooj ywg na. Ho lam los saib saib caum caum kuv tus YouTube no thiab. Tom ntej no tej zaum kuv tseem yuav hu nkauj los yog thaij mam rau peb saib thiab na. Li ntawd na, nyob zoo peb sawv daws.